Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer e klengen Exercice iwwer d'Auerzäit an dat ass eng Übung vum Anne-Michèle. Villmools Merci Anne-Michèle. An dann hu mer hei Auerzäiten an hei Këschte mat Text a lo musse mer déi verbannen. Matenaner verbannen. Jo, wéi vill Auer ass dat do? Et ass du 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 dung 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 dung. Jo, et ass 9 Auer. Batsch. Sou. An dann dat hei, wéi vill Auer ass dat? Géing ech soen, et ass, voilà, 5 Auer. Sou. An dann hei, wéi vill Auer ass dat? 12 Auer, eng Auer. Et ass nach net zwou Auer. An hei ass et op 35, da géing ech soen, et ass 5 op hallwer zwou. Et ass 5 op hallwer zwou. Bingo! An dat do. Zwou Auer, dat ass 3 Auer, dat ass nach net ganz 3 Auer, also et ass hallwer 3, richteg. An hei, wéi vill Auer ass dat? Dat ass einfach, et ass 4 Auer. An do, Ech weess net, ob Dir dat gutt gesitt. Hei ass e bësse méi grouss. Et ass nach net 12 Auer. Voilà, hei ass den Text. Et ass véierel fir 12. Jo, sou. An hien hei, wat ass dat? Et ass, ja, an ass en an dëser Säit. Do ass dann vir, et ass fënnef vir hallwer 9, géing ech soen. 5 fir hallwer 9, wou bass de? Do, et ass 5 fir hallwer 9, sou. An dann hei. Jo, et ass eng Auer an et ass eng Véierelstonn dono. Et ass véierel op eng. Sou, lo hu mer alles notéiert. Eent, zwee, dräi. Dann Abracadabra, verbessere mer. 1, 2, 3, klick. Alles richteg! Bravo! Also nach eng Kéier. Et ass véierel op eng, et ass hallwer 3, et ass 9 Auer, et ass 5 op hallwer zwou, et ass 5 Auer, et ass 5 fir hallwer 9, et ass véierel fir 12, et ass 4 Auer. Wann der elo eppes falsch gemaach hätt, zum Beispill hei, hätt der esou gemaach, da seet en iech, nee, dat do geet net, dat ass falsch. An da kënnt der erëm hei an d'Mëtt klicken, sou, an da kënnt der et erëm richteg maachen. Sou, an deen do, dee setzen ech heihinner. Richteg. Hutt der nach eng Fro? Nee, ech héieren näischt. Villmools Merci, dat war et schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech des Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.